Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sota mulai dopi acara parminggota di bagasa sadarion. Dengan mahita martangyang nahohom di bagasa rohata ganuk marsada-sada martangyang mahita. Amen. Marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangahan adenggat jala manang ahana niluan ni Jehovah sianho. Imana mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho haserepon maradupod debatam. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang. Hupangi dohami tuho say lehon matuhami tod dini hasitongad dohot dame. Asa takkas subotohami na salomon ni roham. Jala urupi mahami mangulahoni siyan nasa gogonami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita.
Patik ni debata di minggu tasadarion iman atar surat di 2 Timoteus bidu 4 ayat 2. 2 Timoteus 4 ayat 2 sonom madidok disi. Jamitahon mahatai hajong joko ditikina une nang so une pisang paingot apoi marhite-hite na salabas ni roha dohot pamudayon ido sahatna atong rak mangidogo gumahita tuadopan ni debata lao mangulahon na hombar tu pati nai ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu pati mi amen. Marede hita. Tatopoti madosatan nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami na dangolon narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi di bagasan hajahatod dohami tubu jaladang adong hapor siyaw di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sianak kadalammu masay gudang do pangalaw siyon nami di patimu. Alay ingot mahami alay Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni posoon nami dohot pangalaw siyon nami. Say ingot mahami hobar tu asin ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabigema baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Ala ni pangalosiot tado ubain na tartulang Kristus. Jalabinahen ni hajahatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na pisang-pisang parhitian ni hasitongata. Jalabinahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marede hita. Turpuk epistel di minggu tasadarion iman atar surat di Kolose bidusada mamukka sian ayat sada sahat rodi ayat 14 tajahama marsika soring sian hami mana parjolo
anod di ayat 10 pati rap mahita. Tabe ni aposteli, ahu surat ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus sial lomo ni rohani dewata, dohot Timoteus dongani. Madok mauliate do hami lao tu mangyak kon hamu totong tu debata amani tu hatta Yesus Kristus. Alani sihiri moni naung di parade di hamu di Banua Gijangi nung ngadi bigi hamu hiani marhite-hite hata hasit tongani ima barita naulii. Songonido di guruhon hamu sian si Epapras dongas saulaoni nahina holongan ai parhaladoni Kristus nahaposad do ibana humokop hamu. Di bahani dung hubigi hami dang masohot nang hami tumangyakon hamu jala mangido asa digohi di hamu patas ni roha manadda lo menirohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion. Laos gadda di hamu panadao di debata gawe margogo situtu hamu hobartu gogo ni hasangapon nai makorhon nasa habengetot doho labas ni roha mardongan las ni roha. Ainung ngadi roro hita siya gonggoman haholomoni jala di pausat hita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana di ayat 14 rap mahita. Di bagasan ibana do adong dihita haluauni ima hasesan ni akka dosa. Ido sahatna martua do natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tabi kema ede puji-pujian nasi nuarahon ni ina Esther.
Marede mahita. Tidakon maha porsiao taiso nahina tidakon idongatta sahat porsiao disadok portivion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asiaton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom namula mangolu di hari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paimamula sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akka nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namadok mula mangolu dosogo daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nasora suda amin. Tapi gema ede puji-pujian nasi nuarahon ni ama Jericho.
Tabegema titing namasa dohot si pamasaon dihita nasa minggon. Salam, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai huti hutmat nama ragam di minggu ta tanggal 10 Juli 2022. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion minggu paupaton dung Trinitatis. Namar lapatan hasitulu sadaon ni debata. Topik minggu mamaritahon huhut mangulahon hata ni debata. Paduahon mangisikor tu minggu tanggal 10 Juli 2020. Dipukul sia gabungan perempuan ama Huria, ama Salom, ama Jeriko. Dipukul 10:15 remaja dohot NHKBP. Patoluhon pertanyaan sektor. Hari Selasa tanggal 12 Juli sektor Nasaret, keluarga Situa T Manurung Boru Manalu, alamat Rawakalong RT Tolu RW 4. Sektor Judea keluarga DR Tapubolon Inang Boru Sihotang, Jalan Kenari 6 Angkatan Darat. Sektor Roma keluarga Sinaga Boru Parhusip, Jalan Gatot RT Sada RW 2 nomor 10 onom. Sektor Efesus Dohot Korintus Op. Sektor Kanaan keluarga Nyonya Manurung Boru Sitorus, alamat Jalan Tidar Komplek Kopassus Pelita 2. Hari Rabu tanggal 10 Juli sian sektor Sion dibagas ni keluarga Situa El Manalu Masinurat Boru si Lumban Gaol, alamat Jalan Bakti Abri. Sektor Betania keluarga Nyonya Simatupang CST Inang Boru Sirait, alamat Komplek Depen RRI. Sektor Filipi keluarga G Sinaga Boru Sialagan, alamat Cisalak Pasar. Sektor Galatia keluarga Sitorus Boru Sidauruk, alamat Jalan Dongkal Sukatani. Sektor Kolose keluarga M Siregar Boru Tapu Bolon, alamat Gang Masjid Cisalak. Sektor Bethlehem keluarga Nyonya Sioping Boru Tapu Bolon, alamat Cilangkap RT Tolu RW 10 Sada nomor 10 Tapos. Papaton Parheheon Punguan Parupuan. Kegiatan sebelum perayaan acara puncak di hari Sabtu tanggal 16 Juli 2022, Naparjolo lomba memasak, kreativitas menyajikan hidangan dengan indah dan menggugah selera. B. Merangkai bunga altar gereja, kreativitas meningkatkan merangkai bunga altar agar terlihat indah dan asri. C. Lomba cerdas cermat Alkitab. Pesta puncak Parheheon Perempuan di hari tanggal 10 Juli 2022 naroon patuponi huriata do ibadah minggu dohot pesta puncak Parheheon Perempuan masuk pukul sia wib. Palimahon penghargaan tu yanakon na berprestasi. Sada sian program diakonia ni huriata ima patupa penghargaan tu diakoni huriata na berprestasi. Juara sada sahat rodi juara tolu tingkat SD sahat rodi SMA, baik prestasi akademis dohot non akademis misalnya olahraga. Selanjutnya patuponi huriata do tu awal bulan Agustus 2022 di Jaloma asa di Jaloma hatorangan sian sikola napatorakon kejuaraan di anakkon sikola masing-masing. Di pasahat ma data tu seksi pendidikan tu huriata paling lambat tanggal 31 Juli
2022. GOS atau pelepasan anak sekolah minggu ke remaja. Dibuka pendaftaran untuk pelepasan anak SKM ke remaja untuk anak SKM yang aktif ataupun yang tidak aktif di sekolah minggu. Pendaftaran dibuka mulai tanggal 10 sahatro di tanggal 10 Juli 2022 dan bisa mendaftar melalui guru SKM dan pelepasan dilaksanakan di gereja pada tanggal 23 sampai tanggal 24 Juli 2022 dimulai pukul 13 WIB sampai selesai. Selanjutnya nomor 7 pilihan bulanan dohot yuran diakonia sosial. Moliatema di pasahat huriata tusude huria ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot yuran diakonia sosial sahat bulan Juli 2022 tu akan naso pasahat todope taingot ma amang inang makarikoton laho pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe pawaluhon papungu pelian dana pensiun HKBP di minggu tasadarion papungu pelian dana pensiun HKBP na parpudi dohita tapasahat ma anon ditiki papungu pelian paduahon Pasiahon pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2022 sahat tahun 2020 tolu. Di minggu tasadarion sahat tanggal 30 Juli 2022 dibuka huriata do pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2022 sahat rodi tahun 2020 tolu boy mata jalo formulir pendaftaran sian situa sektor tabi pasapuluhon bibelkom remaja naposo di hari Sabtu dohot minggu sadarion di patupa remaja dohot naposo ni huriat tado kegiatan bibelkam di Pondok Halimun Sukabumi na diuluhon ni amata padita esron tapu bolon MTH dohot situa M Hutagalung suang sonima nang situa inang situa ha boru sianturin. Pasapuluh sadahon rapat pembentukan panitia prestasi tahun kesetiaan dohot pesta Gotilon. Di hari Senin tanggal 10 sada Juli 2022 tapatupa do rapat pembentukan panitia pesta tahun kesetiaan dohot pesta Gotilon ni huriata. Maringanan di aula gereja mulai pukul 10 siawib pinangidoma tu tolu halak ruas ni huria sian ganup sektor asa maddohotisa pasapulutuluhon panitia tahun kesehatan HKBP distrik 28 de Boskap nunga terbentuk panitia tahun kesehatan HKBP distrik 28 de Boskap jala di Pasidohot jala di Siparsidohot dosian huriata di kepanitiaan Ima Amang Sinaga sebagai wakil ketua, Amang J Manalu, Nyonya Simanukalit Boru Bintang, Dohot Situa RH Sugian sebagai bidang dana, Inang Nyonya Manalu Boru Tanjung sebagai bidang konsumsi, Dung Sipul Majahatik Ting Sadarion, Tabegema sosialisasi panitia tahun kesehatan HKBP distrik 28 de Boskap Rayon 3 pasapulutuluhon ruas nataba mulai minggu tasadarion gaber ruas nataba di huriata ima keluarga Tongam Haryanto Pardede ST dohot inang Melisa Margareta Boru Simajutak SE dohot 2 yanak Nasida pida sian HKBP Cilincing Resok Jatiwaringin masuk tu sektor kanan asa pinangido hamema molomar minggu asa jongjong manasida patuduhon dirina moliate mamang inang pasapulutuluhon ruas napida mulai minggu ta sadarion nunga pida huria ruas ni huriata ima keluarga Bendi Rianto Simanulang SE dot
Yuni Marta Uli Boru Lumban Gaul AMD Sian Sektor Sion Nasida Pidda Tuha KPP Bandar Klipah Resort Epipanias Tembung. Mulai minggu tasadari yon nunga Pidda Huria Sian Huriata ima keluarga Mosden Manulang Rospita Boru Sinaga dohot 2 yanakon nasida Sian Sektor Bethlehem nasida Pidda Tuha KPP Panjang Resort Panjang. Nomor 15 Ruas Namoding. Nunga maruju ngolu sahalak ina Sian Huriata ima inang delima nenggolan manang opung Herlina Boru tubuh tanggal 3 Agustus tahun 1950 sada moding 8 Juli 2022 tutup usia 70 sada tahun. Nani habaluhon ni amata kasih hotang Sian Sektor Nasaret. Saya temui bima tarapul rohani keluarga na tininggalon na. Jalan laos di Patu Pahuriata do acara kebaktian di Minggu Tasaderion di Bagas Namoding masuk pukul sia web. Pasaplonom batas pemakaian gedung gereja. Sesuai hasil keputusan Perhalado dalam lahoma jamoton keamanan ni gerejata mulai minggu tasadarion tabahen ma batas pemakaian gedung gereja sahatu pukul 22 wib manang pukul 10 bodari. Pasapul pituhon torop ni ruas madohoti parminggota tanggal 3 Juli 2022 godangna 634 halak. Pasapuluan luhon ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 orang, ulang tahun pernikahan 20 keluarga. Pendeta Dohot Perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode 4 sampai 10 Juli 2022. Hatani debatan napasik kopon lasni roha imanatar surat di Pesamel 20 ayat 5. Saya dilehon ma tuhosi sobut roham jala di pasaut nasa sakapmi. Pasa pulusiahon pelian bulanan dohot tahunan. Torop na pasahaton pelian bulanan di bagasan minggu toa sadarion pitu keluarga kodangna 1.470.000 rupiah. Pada 20-an pelian iuran diakonia sosial huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakonia sosial huria di bagasan mingguan walu keluarga godangna 1.550.000 rupiah. Pasa 20 sadahon keuangan gereja. Huria 14.460.000, pembangunan 2.800.000 rupiah, pusat 1.750.000 rupiah, jumlah 10.000.000 rupiah. Molotung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliani asa dihubungi matu Parhalado Radedo hami paringgaton songonima tikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya dipasu-pasu Tuhan na piliani bahen sangap ni guarna songonima tikting namasa di bagasan senarion pupasahat hami matu amanami nanang pasahaton sosialisasi ni tahun kesetiaan dohot gotilan botima. Horas madihita saluna. Horas. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Kami sian panitia tahun kesehatian dot pesta ulang tahun distrik Deboskap, distrik 28 Deboskap. Pasaton
songon sosialisasi di hita salutna dihamu amanami nanami suang songoni naposo bulung dot remaja asa takasma tapayutiut songon sosialisasi nau pasatami sian panitia. Untuk mempermudah koordinasi yang cepat saat ini HKBP Distrik 28 Deboskap ada 4 rayon. Cimanggis masuk rayon ketiga, terdiri dari 6 resort. Naparjolo Resort Depok 1 beserta pagarannya. Napaduahon Resort Depok 2 beserta pagarannya. Napatoluhon Resort Depok Timur beserta pagarannya. Resort Cimanggis beserta pagarannya. Resort Kota Depok Cinere beserta pagarannya. Terakhir Resort Paulus. Panitia na masuk sian sektor Cimanggis ono palak na parjolo mai amang Manalu sian Galatia. Na paduahon Sinaga ausad diri mai sian sektor Betani. Situa Hasugian sian sektor Roma. Situa TR sian Baton sian HKBP Depok Tengah. Inang Manalu Boru Tanjung sian sektor Bethlehem. Nyonya Simanung Kalit Boru Bintang sian sektor Roma. Songon kegiatan-kegiatan pengumpulan dana Naparjolo untuk rumah dinas Preses Distrik 28 Deboskap. Napaduahon melunasi hutang gedung Sopo Marpikir Jakarta Timur milik HKBP umumnya dan milik HKBP se-Jabodetabek. Mencari dana buat kegiatan pada tahun kesehatian dan ulang tahun Distrik 28 Deboskap yang ke-10 tahun. Panitia Kesehatan HKBP Distrik 28 Deboskap ulang tahun Distrik 28 Deboskap adalah mencari dana sejumlah 2,7 miliar. 2,7 miliar. Dana tersebut satu ke kas distrik 100 juta, untuk rumah dinas Preses 400 juta, untuk membantu pelunasan gedung Sopo Marpikir 2 miliar, untuk kegiatan puncak 200 juta. Teknis pencarian dana rayon 3 ditargetkan 800 juta. Rayon 3 ditargetkan 800 juta. Untuk resort Cimanggis ditargetkan 100 juta dari 6 resort. Pencarian dana Naparjolo penjualan kupon 20.000 per lembar. Napaduahon 20.000-on kupon dia berhadiah. Hadiah pertama
sepeda motor. Yang kedua, barang-barang elektronik seperti TV LED, kipas angin, blender, magic jar, dan kompor gas. Ulos per lembar 10 juta. Isi nama luar per na 10 juta porus manon manguloson tunasida. Na berikutnya tali kasih dalam rangka ulang tahun ke-10 distrik 28 minimal 50.000 per kakak. Boido di atas 50.000. Jadi pinangido tuhita saluna tarlumobi parhalado dot BPH masing-masing sektor asa bersinergi lao pabungon dana. Jadi saya naudokon tuhita saluna parhalado masing-masing sektor dot BPH sektor asa bersinergi hita lao pada laton songon pesta distrik Debos Cup ulang tahun yang ke-10 suang songoninang pesta kesehatian asa bersinergi hita di sinon. Namang ihot mengadakan kolekte amplop buat kesehatian distrik bulan Juli sampai Agustus. Mardalam madisian non amplop. Untuk pelaksanaan tahun kesehatian 2002 Rayon 3 Distrik 28 Debos Cup dilaksanakan tanggal 11 2022. Tempat lagi mangalului dobe. Jadi untuk pesta puncak Distrik 28 akan dilaksanakan di Gedung Ronatama tanggal 16 Oktober 2020 lalu. Jadi kebetulan Namar Jamita Saderion untuk kelengkapan nanti bisa disampaikan di sektor masing-masing untuk ketepatan waktu. Mulai tenang dikoreksi nang. Jadi kebetulan ketua umum Namar Jamita Saderon di Bagasta Ima Pendeta Jackson Sirait Oma ketua umum di pelaksanaan pesta distrik dot ulang tahun mulai tema di Harurnya Amang. Jadi songonima buah-buah nabui hupasat tami molo adong pe haurangan di panitia takas mahita masih pabuan hupangido salinai di punguan ama kebetulan au sebagai ketua seksi ama
Huria kabebisi manggis marpangidonau asa adong ma perwakilan sian seksi sian kor ama shalom minimal 2 halak asa di parwahon no tujuan nyaron alana hami sian seksian ama Jericho ngadong 2 halak sian ama sada 2 halak. Jadi asa masuk ma tu PAD distrik 28 Deboskap Madohoti manang nama nabai anggota PAD distrik 28. Jadi songonima buah-buah sian hami panitia pesta tahun kesehatian suang songoni nang pesta ulang tahun distrik 28 Deboskap mau lihat tema tuhata ma na mangarmuti hita jalan mandongani hita asabu hita padalan pesta nanaing tahulaunon mau lihat tema horas madi hita saluna Horas. Tapi kema ede puji-pujian nasi nuarahon ni ama salom.
Maredde mahita huhut papungu peliata pelian sada A tu huria dohot sada B tu pembangunan. Sana ya tobat. Damini di batana sumurung sia saluk naroka. Ima mangaramo tia hati do pikiran muna, di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Ruas ni huriani Tuhata, nahi naholonga di bagasa Kristus, adorak sohu jahahon turpuk jamita di mingguta sedarion,
Patadaw kami diri nami, ya guar hupadita Jackson Sirait, mangalap buru ni racai, buru si majutak. Di basa-basa hotu hata di hami dua danak, sada buru, sada danak bawa. Jala sonari marhubas sami di HKBP Depok sada. Songoni bapartinada di hita, laus domu tu penugasan napinatupan di distrikta, laus tongok kami di regional Tulu di Haporsiai ditunjuk ngabe ketua umum pelaksanaan ni pesta tahun kesehatan do ulang tahun napa 10-on ima HKBP distrik 20 Deboskap. Dia kahatorangan nok pinasahatnya maksina genakin ima syuhubasata. Buasa 2,7 pola si papungon di distrik tahun jabu distrik nadingaran nyamang preses dang disertifikasi dope atas guarni HKBP atas guarni pribadi dope jenek tuntas sono tomai sakap nanian di taonon songoni sopo merpikir nak perirok miliknya HKBP alai ala piga-piga ruas dopa jolohoni na jolo gabe nasida dope nuaing na mengusahai. Jadi mutusi iko paula hota tunasida adong sekitar 22 miliar nai alani ima dibagi ma sa distrik DKI 8M, distrik Bekasi 6M, distrik Banten aung 3M baru sian HKBP anung tong manupahi asabui beres jalan lunas. Domunang tua ulang tahun. Jadi akajabaran nanon aka panitia lokal dia kahuriat ta mamuse patorakot tu kita. Tersongoli memanabay hatorangan nok pinasahat niya maksina ganakin. Nuag pesahak mata binami tu hita sudina, horas madihita. Tapayutihu mahatan itu hata di minggu tasadarion 5 Musa 30 ayat 10 sadaro di ayat 14 sonom mahatana takas mata payutihut. Jonok do patihi dinarikot roh hadisi. Ai patihon nahutonahoni tuho sadarion. Dang masokal hudiho manang maholakku dada di banua gijang hatai ubay pola iko dohonommu ise ulaning sikat nami manaik tu banua gijang asa mangalap sadihami dohot patubigi hosa tu hami asa ulahonon nami nian jala dada di bari-bani laut hatai ubay pola iko dohonommu ise ulanik sikat nami taripar laut mangalap sadihami dohot patubigi hosa asa ulahonon nami nian alai macai donok do hatai diho di bagasa pamangam mutahe dohot di bagasa roham asa ulahonommu ido anggo sahatna ruas ni Tuhan lah hinaholongan di bagasa Kristus Yesus pertibion dosude pangisina termasuk jolma di bagasanna mangolu di bagasan ruhut manang patik adong be aka aturanna ada hukum yang mengatur kehidupan. Tentu yang pertama hukum Tuhan, dan ini kemudian menjadi dasar dari semua hukum-hukum yang dibuat. Baru ada hukum alam, kemudian ada hukum sosial yang disepakati dalam sebuah komunitas mengatur interaksi antar sesama supaya ada keselarasan, ada keteraturan. Dan dalam bernegara ada hukum formal, iman atadok, hukum pidana, hukum perdata, hukum internasional, do ragam-ragam nyaka hukum-hukum na asing. Rikot situtu patik manang uhumi, asabwa asamaratur parmulwoni. Idolidok si Paulus di Galatia 3 ayat 24 idok songonon, asagabi songo si paroro do patiki. Di hati Indonesia idok jadi hukum Taurat adalah penuntun bagi kita. Bolo somaraturan rudut do. Sogarina markur nakin aka amatana dua doho inata dang dihutuk kamu aturan di paredion buadoede. Si bual lomona jaladang dihuton partitur dang edde radohononi na marungutungu dora dohonon. Maka orang yang melanggar hukum hidupnya pasti tidak akan serasi, tidak akan aman, dan tidak akan bersukacita.
Ido na asagabi goy gaor aka parngulur di Portibion nagudang do ta'alawate. Misalnya hukum alam di toppa debatado ima borngin laho mangalap gugu modom arian lau mangulak kaulaon alai ngasomal nuang dihita di masyarakat urban di masyarakat pangaratoon borngipe mangulaulaon. Aha mana terjadi? Roma akasahitate meragam-ragam. Mulai sian darah tinggi, satu darah militer. Ido bolo darah tinggi ojol mah ura-ura do kamu darah kumat darah militer na itorneng bertempur we. Holak sopas animu mai kita itornei na matong. Alaniaha aidak pas besbes sitelannya kasarap-sarapi. Aisa sitonay ko sonong di mana bulong borngin nai. Asa tenang mga dupiak kaulaon arian nai. Alay alang nga sopas sitelan na dimodifikasi sude adong makanakor sile. Maka melawan hukum alam akan terjadi kekacauan. Banjir dan segala macam itu juga yang terjadi. Aita bangun nang dirura. Naik kondisi hinado tala. Manampung sude aka aik udan. Alay tabereng mak kelapa gading aka dia manatala na jolo di pangaratuanon dibangun aka perumahan-perumahan. Apa yang terjadi ketika musim hujan? Terjadi banjir. Songonido nang di perdalanan ni nguluta si Ganopari ikon maratur dosa luhutna sasitongna. Nah, hukum-hukum sosial yang ada selalu berubah-ubah. Margeser rokanaka hukum sosial nadong termasuk pranata, termasuk adat di Bagasanna. Mulai sa masih jalangan majuta bereng, adong do pergeseran, adong do tahek kamang do taminang. Bolo na julo di hutanami, au anak iparporsia. Bolo masih jalangan natakas ya roha, masih jalangan matangan, dipuhul sagomos di gomosna, nungi dihutur saguguni-guguna lo bisa tuluhali, diauhom melabab tuadorai. Bab inna baru pesairok gomos do pajalang na bah jala di patarida ho pajalangon lido pajakonon na di rohana bolo songon na ngalingali do naktu rohana nong daw do tong syar rohana alayang gosonari ngaulo masih jalang ako lang days inna warun waeng nasala di benweng na majalangon na roha. Nah itu pergeseran sosial yang ada sampai di sana masih oke. Alay aung dope pergeseran sosial na asing. Na jolo bolo adong akaina marsalawar gajang ngadihata na dibay. Ay na direktur rupuang si Gonggom di Jakarta inna do si Gonggom gor di Bayong. Ay waharwa inatay ni marsalawar jengki do tu gereja inna. Jay holan inatani direktur ruboy marsalawar jengki tu gereja. Yang gosonari nga rata-rata kainata marsalawar jengki. Alasannya alasan praktis. Autabo nama bulo marsalawar gajang namar sepeda motoron unak sakut dok dia sampai di sana oke-oke saja. Jadi pergeseran hukum sosial ada juga bisa terjadi. Alayadong do penasing nazolo bolo ditiki golak botar ari masa-masa waktu maghrib main waeng di pangaratuanon bolo merdala doli-doli do anak boru ngai bursikot di hutanami 2 kilometer. Ido di hutanami ma bursikot dakya hola sameter. Bursik mai 2 kilometer. Boruni sedui. Padua-dua do bawa. Anggosonari tak kolang merdalan masih tiup-tiupan. Songonai dok ni hatan yedde nai dok ni siobe mesaki bagaikan papa dan mama. Asal biasa. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, biar peranata sosial itu bergeser dan lain sebagainya, maka karena itulah kita sebagai umat yang dipilih dan dipanggil Tuhan harus tetap punya parameter yang tidak bergeser. Laus domutusido asasait itonahot tuhala Israel patik mamuka berhat nasida siam Misir di halongonan sahat tu Kanaan ikon ado panasida ragam-ragam aka suku bangsa doho aka budaya aturan-aturan na bergeser-geser supaya mereka jangan diombang-ambingkan oleh zaman ulang dipalidak-lidak portibi
aha managabe ruhut inasida ima patik ni debata. Hukum sosial bisa bergeser, adat-adat bisa bergeser, bahkan hukum negara juga bisa diamandemen, tetapi hukum Tuhan tidak akan bergeser, karena firman Tuhan adalah seperti Kristus yang dikatakan di dalam Ibrani itu. Kristus tetap sama, baik kemarin, hari ini, besok, dan selama-lamanya. Laho marliturgi hiado adok tetara salah laho makatao ala tentara ibana gabi itu irahana matong songom matra laut udara do darat hape sian Ibranion liturgi di mana itu ridok tetaraon Kristus Yesus tetap sama baik di darat laut maupun udara ini mana ala ngasa di doktrin kalahiatong matra darat matra laut mata udara atar imajo mulak mahita tu sonakin alani ikon adong hahotan dihita laho mengukur sudah perubahan-perubahan di pertibi idia mai patik ni debata di dia do patiki patik atau hukum Taurat itu bukan di sorga dang di langit dak padauhu dak pamaulhu asadak pole korikot adok suruan lau mahalap doh makatahoni di tengah-tengah asa taulahon dang dibariban di laut asa konadok pola mangalap do makatahon di tengah-tengah ta asa taulahon alai di pamangammu di roham. Apa yang mau dikatakan di sini kepada umat Israel dan kepada kita, hukum Taurat Tuhan itu harus nyata dalam hidup keseharian kita. Boha nunga mangolu patik ni debata di sude panggulumiton ningolu takamang do taminang. Kalau dikatakan bukan di seberang laut, berarti hidup orang Kristen tidak bisa hidup dalam dua zona yang berbeda. Ada zona religius, yaitu dalam hidup peribadahannya, dan ada zona sekuler. Asyolo hita dua pernguluttakan. Bodo dapat rohata kamang lu taminang. Di gereja songono burju. Holang di BG kori. Saya natong ini. Arong do pekur ini inatakan Tuhan sampai berapa kali nenai 3 kali do tahe maafkan dawo tok pangurduk na butini alailah mulak otik keso masa kopit dong ikon maaf ponoto 70 kali 7 kali na dang mulak do petahe holang di pitu gereja butini holang ni bereng naso halomon rohanai. Haleluya, puji Tuhan. Horas ada, selamat hari Minggu ya dak ya. Tuhan berkati. Nah, ibereng mapas naswahai. Nah, itu dua zona yang berbeda dalam hidup kita. Di sini kita menjadi anak Tuhan. Ini zona religius. Di seberang sana kemudian kita menjadi anak dunia, kembali kepada sifat dan sikap aslinya. Di gereja tabudo tong uduh kokori. Adong dope nuaing ala ngameningkat sawatik tingkat spiritualitasna. Amin. Haleluya. Tuhan, saya nemana 28 lagi yang 2 syafaat. HP di parkiran ma ala pojok parkiran semua kita on. Unggugo kalecon na. Tititin. Oi. Oi, saya nemana. Apa lama tau malakin no tahu na pangududuk ngai gereja. Hukum Taurat bukan di seberang laut. Tidak jauh dari kehidupan, harus nyata. Idoa saido si Paulus, kamu adalah surat dan Injil Kristus yang terbuka. Domutuso kamu akamang do taminang, alasian Bekasi Timur Ropida, sian HKBP Setia Mekar tu Depok sada, hiadua cik rohaku bekala Ionisi. Adong masa ada perumahan, dak pola dohonoku guare perumahan ini. Pertangyangan wek mana pertangyangan sektor nungamar putar kami airak pola holang guari perumahan itu dibayar nitik tinggi dan ibain nomor rijabui ngamar putar kami tolu halido inat tamar motor dang dapot jabuan husukum ma adong butini marpungu-pungu doli-doli. Mas, rumah orang Batak mau ada ibadah malam ini di mana ya? Oh, bapak pergi 3 gang dari sini, nanti belok kiri paling ujung. Di mana kalau parkir motornya semraut pasti itu dah. Jalan aja ini.
Udok matinata. Ay ngiri maju hitala batakoni bay namatay niku. Warwa. Buah saya kodohonon na bulalong parkir na semraut pas orang Batak, orang HKBP. Bapak Ibu saudara-saudara, jangan-jangan brand itu lengket. Gabe idol labil nih hita di bain. Bolo akan sotaratur sa idok mabatak. Tohono ya kamang do tamina? Tohono? Tohono. Tohono manang daong. Bolo daong, dakkolak kata tay menjawab. Bukti, bertobatlah. Alay memang Roma itu ngaran itu hono. Adong mana tu timur sada, kapala ni motor raon, au natu barat. Au rapi sude butini rap tu utara sude ulu ni motori siat 10. Alay ala adong nasuhar, adong nabalik do dia holano pak pengas lewat jolma. Hamuna kamanami do. Pati hiding oluta harus au ya do rasahoni. Au na bagahan anak buru hutanami na julu. Sohami tiki met. Si Rosemary majutabay guarrate. Na bagahan. Ala ni maulaw macerita baga nga sowani majobinay kejang nga baga. Kurang itu anom. Hirasia pulusia persedo doli-doli ni parhutanami ya cik rohai bainon. Ala niya ha. Asal ni suku ni banay tori bursik kudu berjulu. Ito Rosemary ngapi asal dung tu daerah puncakan ima laho patu paritri dot dia lau mandapot toni dia ke persimpangan masuk tu bagasi Jepang niba maka buryon ni suku ma neng itu villa Sinanggar Tulo di mana atuh neng ningon. Oh akang masih ke sana ke kiri bila penting biar biar eneng abagui ngabagak labok burju isuru musi pataron neiba abagui amangin naroha au labok otik pesi Rosemary i dak sedia bagat ni halak sundai beberengon. Bapak Ibu, hukum Taurat itu tidak jauh di mulut, di hati dan dalam tindakan kita. Jai dang marpatik. Mari coba. Maka kalau kita katakan dan firman Tuhan hari ini mengatakan firman itu tidak terlalu jauh tetapi dekat, yaitu di mulut, di hati, dalam kehidupan kita, maka hukum Taurat itu, manang patik itu harus menjadi dasar berpikir bagi kita. Dasar berpikir bagi kita. Bolo patik ini halak dongan nama buah si panganon. Asing, song di mana si panganon? Dasar berpikir apa itu? Paranoid, curiga. Siapa yang menyusupkan? Iblis. Ay songoni do ba simbolis tu si Adam do si Hawa. Ate ne do di bataro dang bui panganom muna sudi. Ay nama luas simbolis. Ito Roma tong inatay si Hawa. Adang tohoy. Jebado sudi do bui. Nao to rahoy. Holanod do. Ima otom. Kita ba mapasupas. Unak pola tapi kiri aha maksud na tujulo. Apalagi ditabete. Songon naroy mana po ang natuluhali. Torodo dong anak. Kadang ibu toh, ahai, si nomor tulunay nang muli nama, masih. HP Edena, sungguh alangkah baik. Ha, tok pakai halo sona marahin at tong sona hebat. Alangkah baik dan alangkah indah. Sona halus persaudaraan ini. HP holang Roma buah roti dongan na curiga itu kita. Amin. Dasar berpikir bagi kita. Apalagi kay nasutuk curiga hamu amat tadi. Mami boleh nasalah amat tok tuina. Inayah batak pelo do curiga. No, sona majo mami o nasing-asing mo. Apa pasti no ni neng macalo hepeng nek tu dia man maing on. Unang masong ni. Mami holangin nama tatong pat sama si Tomuhan natin. Nah, yang berikut firman Tuhan juga harus dasar bagi kita untuk berbicara. Lemah lembut, segala yang baik, yaitu perkatakanlah lagu pujian, Mazmur, akan atabuima ruarsian pamangata. Unang makan apa tadi? Songonido akan nau ni siraan membangun, perkatakanlah semuanya itu, semua cercaan
hinaan, kritikan yang mau meruntuhkan tinggal. Jadi unang adong dihita hata-hata nama pesimis. Bereng mani naik tahun kesehatan. Hape nuk tahun kesehatan adong dope mesti dihita pesta gutilon. Aung dope nasing. Aso binoto haka bipion, congok-congonina haka bipioninna. Coba kita mulai dengan kalimat yang positif. Aina jolo iba pagurang-gurang. Termasuk mamong iba di jarang do diapresiasi among iba na julu. Cara kalau berbicara dari hukum Taurat Tuhan, karena kesimpulan semua adalah kasih, maka kata-kata yang positif itu yang keluar. Maka yang kemudian bertindak atau berlaku itu yang harus kita lakukan, yaitu firman Tuhan atau hukum Taurat. Sudena taula iko patar diaka pangulaota. Merperbui na ramos may. Ay songoliro na kolong ngirohay dada holak kata. Di Joshua sada ayat 7 dikatakan di sana itu Bapak Ibu Saudaraku yang konsep kerajaan Allah bukan di sorga. Karena kerajaan Allah bukan soal makanan dan minuman, tapi soal kebenaran, damai sejahtera, dan sukacita karena Roh Kudus. Ketika kita hidup rukun, itu hukum Taurat sudah nyata dalam hidup kita. Ketika kita membicarakan gagasan-gagasan yang membangun dan saling memberkati satu dengan yang lain dalam perkataan-perkataan kita, di sana hukum Taurat sudah dinyatakan. Ketika kita bertindak nyata ada kita. Mau lihat madihole Tuhan nami dihatam nau kutangi hok kami atong uhir homai turohan nami asa marhitei hale Tuhan mangula toktong di atas ojahan ni patikmi gabedang di palidak-lidak portibio kami gabi boy mahula hami pacuon na tuhami ima gabi pasu-pasu tunahumaliang jala tau sangap di guar muma panggulmiton ningo ngadung ruas mon Tuhan ningolu marsada-sana duhut parsaripeon asagok dari rohala ni tol di parbadia hana meragam keluarga nyamanami Melisa keluarga nyamanami Tongam Herianto Pardidi do inanami Melisa borusi majutak rabdo dua yanakon nasida saya gabi pasu-pasu manasida di parsaran nami dia kaya Cimanggis jala pasu-pasu huriam asa gabi hawaran di pasu-pasu saya gabi pasu-pasu may di huria na didapot tan nasida upasahan tami keluarga na tinadikon ni inanami inang delima na inggolan manang opu Herlina asa ho na mangapul sudi akapinoparna pasadahon nasida li Tuhan patupahon ulaw na dinggan paborhaton inanam na di adat partuaw ni ali Tuhan upasahan tami ma nagsudi ruas ni huriam na marlas ni roha na marulang tahun ulang tahun hatutubu dohot pernikahan saya parrohai mamilangi akari ningoluna kanup marsada-sada na ingudutan tuaka parsikolan na mangihut tungasi ni rohamma na patongoton akasikolan na tongod dia kaya naktuk na sida manguduti parsikolan tu tingkat na tumibong jani dia katiki naune laos patongonom mumse aka ulaw na dengkan ingaran na sida mangula-ulaon dohot macalo pasupa ngula ni huria akapar hubang surut negara nami opi upasahat tami tuho asaho na manguluhon marhite nama parsahalai sudia paratur ni negara nami niuluhon ni presiden nami alabi mardame sonak kami Tuhan mangula-ulaw sigano pari taruli pasu-pasu sian asing roham pinuji magwar muli Tuhan sa minggu 7 lon nature hobbar tulom data na dumenggan ayat 2 holang akaparupuan tolu holang nakabawa
Sada sudi hitam. Ripita jongjong. Ali di bata amanami na di Banua Kijang. Hodo harorwan ni saluhut sililo na denggan. Dot na saulibasa na mauliutus. Kami pilihan nami tuho. Sanam mula mahamuli bagasad dami. Jala jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasahor kom madamena tutodim. Amen. Amen.